Kardom don mali pinili thos tame nani tom han putho ta kimia video long kardom no khase reglo kardom muni tom ke hedi ili tom theglo re lo pamat kai ke ma ening ha link klem ta klem pru la pota hino ili tom thek share boy phis tame ili tom ke klem paprang ka chini paprang tom pen ka ching ka che khan kenan sot la puson thak thak si non ma lom la kar bi ada kini ka son se alang li tom stame thek share lo re se lo mini bon stame alang li tom majo pen stame ka ching ki ka che khan Asalang li theg lo re lo boy phis tame alang li ke manga kama long alang li ke manga sai long bangke chun che da son lo asi penang ana kar bia tum penang ana rara tum ili tum de lo ili tum rara tum de lo la mera mai pen la mera mai phu tum pen la mera mai pen la mera mai phu la pen ke karbi richos tame alang li tum ke matha alang li tum sai long bangke chidon nun de lo ko pipo se chidon nun de ma pulo tang te aprang pen tame alang li tum pen ka ching ki ke chithas tame avider lo an pars tame la nona da kimia bangke karbi arat mate li tuma bangke charli un elo puthor aphi bangke li tum chirui thek thedat po li tum charli un edet po pa along bang si ka doka vi tum bangke chidon nun thek thedat lo alang li tum sai long la si isi bangke alang litum pan choro nang je alang litum la posona sai ke klema banke misena sai lo aprang pesta me litum kar bi me thanga da ka ve joine silitum romana da stami enang kok lo stami nona banke me thanga da ke chilong lo alang litum paklang lo poi pesta me isi banke ki sung do kok le litum banke kupima litum banke puthot ili thika chiru la poson sinang mande po asila solong bangke litum chirui thek thelo majok stami ili phiga chirui pukai lening hang he litum ke thek ta kam ke thek ta sai bangke litum thek the puka chikrong ke mate ke thek the ji ka chemana bangke sungkrong binam ase lale hedi se isi bangke choro nang jalang litum phan Sejata silence tami ilitum ke klem clear prang dam de prang ilitum ke klem pa prang aphan ke klem pa prang atum ke chini pa prang atum phan ilitum karju pon kenang sot ke chini pon kenang sot la ilitum bangke la solong bangke ilitum puthot bidi ke me longdon thulo ilitum lo ilitum kopi se bidi ke me longdon ma plotang ke ilitum chini de thek de hoi phis tami ilitum ke klem pa prang ke chini pa prang atum long bang karju kenang sot palam thi bangke ilitum la solong bangke la so bidi long lo la sidon mali tum video lang me sen plote nang litum like page thala pen comment tami page thala pen video ki milang plotang te nang litum channel la phan bang subscribe ek deno la sidon me thang me don mali tum korbang thu